Asosiasaun Estudantil no Juventude Munisípiu Bobonaro konsidera Prezidente FFTL inkapasidade atu lidera jogu ba Kopa Futeból Juvenil Sub-15. Sira lamentavel ho desizaun deskualifikasaun Asosiasaun Futeból Bobonaro husi Kopa Futeból Sub-15, ne'ebé Federasaun Futeból Timor-Leste anunsia sesta-feira loraik ne'e iha Estádiu Munisipál Dili. Desizaun Prezidente FFTL ne'e hamosu konfuzaun no lamentasaun ba jogadór, treinadór, suporter, inklui komunidade munisípiu Bobonaro. Liuhusi konferénsia imprensa, portavós Crispim Mal iha sábadu ne'e haktuir, jogu ne'e la'o to'o semifinál. Iha ne'ebé ekipa AFB manán husi ekipa Baucau ho pontu 3 a 0, nune'e ekipa AFB hakat ba finál. Maibé ikus mai FFTL hasai desizaun hodi la bolu sira-nia ekipa atu diskute, maibé foti desizaun ne'e la justu hodi deskualifikasi ekipa AFB. No sira konsidera desizaun FFTL ne'e psikolojikamente fó presaun maka'as ba ekipa AFB, liuliu ba jogadór sira. Tanba ne'e sira konsidera ekipa verifikadór ba dokumentu la iha kapasidade no la iha tendénsia atu konflitu interese, ida-ne'e aktu korruptu ne'ebé labele tolera. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Asosiasaun Estudante Munisípiu Bobonaro. Klasifika sira-nia idade, liuliu idade ne'ebé maka regulariza iha ne'ebá. Maibé kestaun mak ne'e, desde inísiu sé mak verifika ida-ne'e? Husi inísiu verifika ida-ne'e mai to'o iha faze finál mak foin deteta, ita hatudu ita-nia kapasidade ba verifikasaun dadus ne'e iha ne'ebé? Ita hatene katak irregularidade ne'e mosu. Iha ida iha ka lae, indísius ruma antes tama to'o iha faze finál ne'e? Se iha, se ita-boot, se sira hatene, tansá la suspende lai, la adianta lai, hodi nune'e rezolve tiha lai kestaun ida-ne'e? To'o tiha ona finál, ita-boot sira hatene, desizaun ida-ne'e foin fó sai horisehik. Ida-ne'e foti tanba iha irregularidade ne'ebé maka hasoru regulamentu sira. Hanesan ha'u esplika tiha ona. Ita hatene desizaun ne'e até komunikadu imprensa ida-ne'e halo seidauk to'o 24 horas. Signifika katak FFTL sei iha problema laran. Maibé jogus ba iha finál, hamosu ona terseiru lugár, fó de'it ba iha RAEOA. Segundu lugár, ekipa Baucau ne'ebé maka lakon ho Bobonaro, 3 a 1, sira mak hakat fali ba finál. Lójika ne'e iha ne'ebé? Ha'u mak lakon, depois ha'u mak ba finál. Ne'e ita hanoin katak lójika la iha. Segundu, atu dehan mós katak saida, oinsá jerente sira iha FFTL. Atu dehan de'it ba ita-boot sira, ba públiku katak ekipa, kompetisaun ida-ne'e, ne'e sei toma pozisaun husi estrutura anteriór, estrutura FFTL anteriór. La'ós husi estrutura atuál ne'ebé maka foin eleitu foin lalais, hamutuk ho señór Milton Gusmão. Se ita ko'alia kona-ba kapasidade, husi saida mak hatudu ne'e rasik la iha ona kapasidade. Husi kuandu verifika dokumentus ne'e rasik sira la konsege deteta ona iha inísiu. Até ke mai to'o iha faze finál, maka foin deteta katak komete irregularidade. Signifika katak desde inísiu sira falla tiha ona. Desde inísiu sira falla tiha ona, depois mai gaba, atu gaba dehan, oh, ami susesu realiza jogu ida-ne'e ho di'ak. Mas desde inísiu ita falla atu bele verifika dadus sira-ne'e. No ikus mai ita rasik mak hatudu ita-nia fallansu, ita-nia inkapasidade ne'e ba iha públiku, atu públiku bele hatene ita-nia inkapasidade ne'e rasik. Husi ita-nia enkontru ohin dadeer-saan, hamutuk ho Sekretáriu Jerál AFB, Asosiasaun Futeból Bobonaro, no ita-nia ezekutivu husi Asosiasaun Futeból Bobonaro nian. Husi informasaun ne'ebé mak ita hetan katak Asosiasaun Futeból Bobonaro hato'o ona petisaun ida ba iha Prezidente FFTL iha horisehik, no espera katak ita sei iha asaun follow up ba ita-nia petisaun ida-ne'e. No dala ida tan asosiasaun sei la hamriik mesak, ami sei akumula mós kamada hotu-hotu ne'ebé mak hadomi futeból iha Timor-Leste, atu nune'e bele haree asuntu hirak-ne'e, nune'e ita bele hadi'a futeból ne'e ba iha futuru. Sampai la'ós akontese de'it ba iha jogadór husi munisípiu Bobonaro. Antes ne'e karik ita-boot sira akompaña iha jogadór balu ne'ebé mak komete irregularidade ne'ebé hanesan. Maibé sira fó de'it sansaun ba iha jogadór ne'e, la'ós fó sansaun ba iha asosiasaun ekipa tomak. Ne'e desizaun ne'ebé mak iha ami-nia sai. No iha mós ekipa seluk ne'ebé mak fó deskualifikasaun hanesan munisípiu sira Ermera no sira seluk tan. No Likisá mós. Ida-ne'e hatudu katak irregularidade ne'e sira konsege atu normaliza situasaun liuhusi sira-nia verifikasaun no foti desizaun. Maibé ho kazu ida Bobonaro nian ne'e mak estrañu uitoan. Tanba sá mak ha'u dehan estrañu, tanba foti desizaun ne'e ba iha jogadór ne'e, ba iha jogadór ne'ebé komete, i foti mós desizaun ba iha asosiasaun tomak. Hodi labele tan atu joga iha parte finál ida-ne'e. I iha notas ne'ebé maka, notas despaxu ne'ebé maka ba iha SEKJEN AFP, ita nota katak iha ikus sira subliña ho lian maka'as katak ida-ne'e la ho exesaun. Katak sira sei la simu tan rekursu. Ne'e atu dehan saida? Ne'e abuzu de podér. Ne'e abuzu de podér. Iha ne'ebé de'it desizaun saida de'it, sé mak afetadu ka afeta ba desizaun ne'e, nia sempre iha direitu atu halo rekursu. Agora, karik ita-boot sira asesu iha sira-nia despaxu ne'ebé maka atu horisehik. Iha ne'ebá ikus liu sira fó notas ultimatum katak sira sei la simu rekursu husi asosiasaun futeból. No sira husu atu koopera de'it. Ne'e signifika katak ita abuzu, ita komete ona abuzu de podér, ita uza ita-nia podér hodi hanehan asosiasaun ne'ebé mak iha ita-nia okos. Ne'e atus korruptu. Tuir deklarasaun ofisiál ne'ebé fó sai através pájina Facebook FFTL, katak Komisaun Organizadora FFTL foti bazeia ba investigasaun kle'an liuhusi Departamentu Kompetisaun FFTL nian. No husu ba Asosiasaun Futeból Bobonaro presiza kumpre ka regulamentu FTL ne'ebé iha, iha kompetisaun sira tuirmai, hodi prezerva integridade desportu nian. Deskualifikasaun ba jogadór sira ne'ebé envolve iha artigu 62 númeru 1, katak jogadór ne'ebé viola regulamentu kompetisaun nian sei hetan deskualifikasaun husi torneiu. Reportajen Mila Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.